Ehururu egi egyendereire kureba ngu amatendekyero ag'ahaiguru nka MUST hamwe na BSU gayebembeza okurinda eby'obuhangwa hamwe n'okwegyesa abantu okureeba ngu tibahinga haihi n'omugyera gwa Rwizi. Stephen Emoru okuruga omu minisiture y'amaizi n'eby'obuhangwa agizire ngu hakiriho ekizibu kihango ky'abatuura abarikuhinga haihi n'omugyera ogu. So we still have to encourage the communities living around the river banks to restore the, catch, the river bank at least and to avoid cultivating up to the shores of the river. Ashabire abatuura okurekyera aho omuze ogwe ngu ahabw'okuba nikireetera omugyera gwigara hamwe n'amaizi okusiisikara. This causes siltation in the river but also impacts on um, the river course itself and this one impacts on the quality of the water for the users downstream. Professor Gashoma Tukunda, Vice Chancellor wa Bishop Stuart University yagira ngu ehururu egi nibaija kugitamu amaani okureeba ngu abantu tibatahirira mugyera. Hariho paati erikuba etashemereire kuba nehingwa, nerisibwamu ninga shi nibagikozesa nibombekamu. Mbwenu nka Bishop Stuart University tukwatanise na ministry ya water and environment ehururu egyo nitugihagira munonga. I think this falls under really that, that department, but every one of us of course are supposed to be planting trees. Minisiture yagira ngu neija kureeba ngu yaakwatanisa n'amatendekyero aga okubaheereza ensigo nyingi z'emiti nka bamboo okureeba ngu baagibyara omu mataka gaabo. Ahabwa TV West, Ndadolf Ayoreka.